Bonjour! Вы знаете, есть замечательное стихотворение, которое посвящено красивейшему и мелодичному французскому языку. Стихотворение, которое сочинено французами, французом, если быть более точным, и которое освещает красоту, мелодичность, грациозность, элегантность этого великолепного языка. Он называется La langue de chez nous, называется это стихотворение, наш язык или родной язык. Французы говорят о своем языке. Можно послушать даже песню, которая на основании этого стихотворения выложена на YouTube. Песня Ива Дютей, и стихотворение представлено там же. Я сегодня хотел бы прочитать это стихотворение и побудить вас его выучить наизусть. Учить стихотворение – это отличный способ вооружить свою память представлением о французском звуке и в то же время уметь высказываться, потому что фразы, которые в стихотворной форме осели нашу память, они будут живы всегда, потому что так устроена темпоритмика нашего ума. Ритмом достаточно часто мы запоминаем гораздо больше и используем гораздо чаще, сильнее и эффективнее. И потом это красота языка в самом стихотворении, потому что я приложу перевод, вы увидите, это красивое стихотворение, оно звучит также и по-русски. Ну и для любителей, ценителей французского языка это стихотворение будет по вкусу. Не зря во всех специализированных школах оно так или иначе появляется, учится и дарит удовольствие. La langue de chez nous. C'est une langue belle, avec des mots superbes, qui porte son histoire à travers ses accents, où l'on sent la musique et le parfum des herbes, le fromage de chèvre et le pain de froment. Et du Mont-Saint-Michel jusqu'à la Contrescarpe, en écoutant parler les gens de ce pays, on dirait que le vent s'est pris dans une harpe et qu'il en a gardé toutes les harmonies. Dans cette langue belle, aux couleurs de Provence, où la saveur des choses est déjà dans les mots, c'est d'abord en parlant que la fête commence, et l'on boit des paroles aussi bien que de l'eau. Les voix ressemblent au cours des fleuves et des rivières. Elles répondent aux méandres, au vent dans les roseaux, parfois même au torrent qui charrie du tonnerre en polissant les pierres sur le bord des ruisseaux. C'est une langue belle à l'autre bout du monde, une bulle de France au nord d'un continent, sertie dans un étau mais pourtant si féconde, enfermée dans les glaces au sommet d'un volcan. Elle a jeté des ponts par-dessus l'Atlantique, elle a quitté son nid pour un autre terroir, et comme une hirondelle au printemps des musiques, elle revient nous chanter ses peines et ses espoirs. Nous dire que là-bas, dans ce pays de neige, elle a fait face au vent qui souffle de partout pour imposer ses mots jusque dans les collèges, et qu'on y parle encore la langue de chez nous. C'est une langue belle, à qui sait la défendre. Elle offre les trésors de richesse infinie, les mots qui nous manquaient pour pouvoir nous comprendre, et la force qu'il faut pour vivre en harmonie. Et de l'île d'Orléans jusqu'à la Contrescarpe, en écoutant chanter les gens de ce pays, on dirait que le vent s'est pris dans une harpe et qu'il a composé toute une symphonie. Et de l'île d'Orléans jusqu'à la Contrescarpe, en écoutant chanter les gens de ce pays, on dirait que le vent s'est pris dans une harpe et qu'il a composé toute une harmonie. Добро пожаловать в мир лирики французского языка. Давайте выучим это стихотворение, и оно заиграет приятной мелодией французского языка из наших уст, даря радость и удовольствие другим.
Bonne chance mes amis.